Oke, baik. Ya, sekarang kita sudah bersama kedua pengantin yang berbahagia pada hari ini, Bona dan Jane. Semoga hari ini cuaca mendukung, semuanya berjalan dengan baik, bahagia selalu sampai kakek nenek, sampai ajal memisahkan mereka, diberikan anak dan cucu. Oke, baik. Ya. Mungkin ada kata-kata dari pengantin. Ada kata-kata dari pengantin? Harus ada. Mantap. Yang jomblo juga menyusul. Ubur-ubur ikan lele, semoga yang jomblo cepat menyusul. Oke, dia bilang ubur-ubur ikan lele, semoga yang jomblo ikut ke pelaminan le. Ya. Oke. Masuk ke di. Bata. Bergaya dulu. Kasih tahu kacamatamu, Pak. Satu, dua, tiga. Jo. Satu, dua. Iya. Lihat sini tuh. Oke, mantap. Oh, iya. Oke, Kadis. Mantap, Kadis. Oke, mantap. Keluarga dulu mo. Ya, serahkan dulu karena banyak orang. Bebas. Satu, dua. Oke, habis sinar. Bilang halo. Ini orang Sorong, Ampi. Orang Sorong. Orang Sorong. Ya, jangan lupa sorong ke kiri dan ke kanan. Orang Timika, orang Timika. Oh, Timika. Inang tempon dio mai, inang sakka'nan tipaoto. Tangngana langi' allo. Tonna dipaolo dio Sa'daun tama batu daun, tama kuningan kalle-kalle, anak dara Sa'dang, tang sobatakammi simbolong manik. Lammai batu laulung, lammai kuningan kalle-kalle. Mellao langi' mirampanan kapa' dong sidi kasua' gandani. Basse siduka. Manurun di langi' sitamlola. Tomarring di liku. Diranduk mirampanan kapa' lan lili'na lino. Tidak to dibasse situka' lan lipu daena. Inde anak massola dua, inde bati' ma'tempa to mali. Pada bukunna buangin, pada tarungkona asek, pada lollokna sentana lawa. Pada pantaranakna tongkonan, pada panglolloanna esungan. Ia la kukambio santun, ia la kuka'bi' riti bulawan. Inde simbolong manik kita loe rara. Jeni tungkasangan. Pantaranakna te padang di Bungu, pangloloanna te daenan dipotalinga rara'na padang di Sangkawa. Arabiang. Pangloloanna tongkonan Garampa, tallu bulawanna Puang Pabunturan. Ombe lombo. Adi, satu kecamatan. Turianna tongkonan Tandung Bolo Kandaurena Puang Sandegama. Otam tamana. Wani nomonan niya dolo. Turianna tongkonan Warung. Buntu Tondok Baru. Tanda sesena. Toding sampiakanna. Turianna Sarere Tondok Iring. Taruk bulawanna. Rere lan padang di Dio. Turianna tongkonan Lando Rongkot. Pa'dende-dendena tongkonan Tonga Bangkudu. Kasalle dadinna anak baine lobo' garaganna. Dibuang ditampuk diparibandean. Naloloan palisunna umbu nataranak padang di Betania. Menggaronto' tongkonan banua kasalle. Muari nasattelinga. Om juga senyum-senyum. Oke, mantap. Ubur-ubur ikan lele. Oke. Antar pengantin. Ikan lele. Antar pengantin lah. Nah. Ubur-ubur ikan lele, kita di rumahnya Nek Lele. Iya, ubur-ubur ikan lele. Oke. Oke, mantap. Mantap. Tante Bora yang cantik. Wow. Oke. Ih, naperuyung itu. Oh. Pantaranakna tongkonan Sassa padang di Pangrolian. Turianna tongkonan Babasura padang di Tinoli. Turianna tongkonan Buntu Tobara padang di Pangrolian. Pa'dende-dendena tongkonan To Kaluku. Pantaranakna tongkonan Banua Rokko padang di Tanti. Lolosukan daurena tongkonan Sani. Pakana turianna tongkonan Bala Batu padang di Ke'pe. Kasalle dadinna lobo' garaganna inde anak muane. Datu. Todiko lolokna, todiko lotik-lotikna padang di Mengkendek, padang di Boti. Makambang pa banua nene'mi kami-kami santun. Mana' marapuang padaenan to dolomi tang dika'bi riti bulawan. Padikua tang langgar la dipasalenan rindi. Tang rekke ra la dipataleko'na manangnga banua. Tang diupu'ri diborong-boronganni. Tang dikemba'ri la ditandung-tandunganni. La kipasule wai randan dipudukki. La kipabalik bura-bura lengko dililaki. La disangla'mo langngan tangngana langi'. La dipatuara'mo rekke to tumamparara'ta kumua. Puang. Puang. bassi-bassian. Puang ambo-amboan. Puang dao to tana rangga, dao to tandung tiun. Puang dao to tabang tua, dao to kaluku siayu. Puang dao to pulung-pulung pare, dao to sumaniang boko. Puang dao ma'lolok didinna, ma'salua bassaloko batunna, ma'eru balusunna, ma'tampak pelole'na. Randan tarun-tarunanna langi', bubunganna Batara Tua. Kamu Puang ma'rinding mawa', ma'kulambu massura', ma'tetuk doti langi'. Puang lan kulambu manikna, lan sani kandaurena. Hei! Ola pokomi eran manikmi, polambanan pokomi kali susun bulawanmi. Miola tindak sarirami, polambanan amburu ditarakue. Pellambi' piterampa nangkapati bantuk pokomi lan te basse situka'. Mibura' piwai sang pindan, mipa'pi'pikikanni sakke sanggori-gori. Kisang tintiung pendio saruran to pore kale. Langngan bulan langngan parayanki. Kendek allo kendek tua'ki. La ungkallo tangngana langi', la usse'pa lindona bulan. Natontong mora tambu-tambuan. Nanenne' mora rompa-rompasan. Sitammu tallu lolona, sirompa a'pa tauninna. Kumua tua'na takinan pia, parayanna semberan lotong ulu. Limbongko dao tangnga salinna, tasikko dao limbu balana. Tua'na pare tallu bulinna, parayanna banne ma'apu. Limbongko dio uma ma'kambuno lumu'. Tua'na issinna dua kadong mabarrasan. Tua'na buanna kopi, buanna cokla', buanna cangke. Limbongko lan palangkana pa'lak, tasikko lan liputi passari tuka'. Tua'na pakandean bai, doko umpatale anak, tasikko lan karandang kalua'na. Tua'na buyanna manuk, parayanna kanuku diarru', tasikko dao tangkena lamba', dao kurapakna dai-dai, musa'pek tangkena lamba', muranda-randa bubungan. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Nasonda nene' keupa'na, nasolon to dolo kaparayanna, nama'taliuban, napantan bali-bali. Malambe' sunga' tungkasanganna. Kurre. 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 Sumanga'na. Kedua mempelai bersama keempat orang tua disilakan duduk dan dilanjutkan dengan tarian. Halo, guys. Hai. Ini oma emak-emak dari Toraja, guys. Dari mana? Dari Mengkendek. Mengkendek. Iya. Oke. Mengkendek. Mengkendek. Itu dadah, itu dadah, dadah, itu. Dan anak tu nikah deh. Oh. Dan anak lo mai Butu Datu tu nikah. Oh, anak-anak Bebarko. Oh, anak-anak Nek Singkali. Iya. Saudara dari Bapak. Saudara dari Bapak. Ini adiknya ini. Ah, malas, oke, guys. Baik, Bapak Ibu, rumpun keluarga besar kedua mempelai, para tamu undangan. Mari Bapak Ibu, kita nyatakan ungkapan rasa, tentunya rasa syukur, rasa bangga atas terlaksananya resepsi pernikahan di siang hari ini, terlebih rasa syukur kepada anak-anak kita, penari kita yang telah menampilkan budaya Toraja lewat tarian. Baik, diucapkan terima kasih atas tarian dari Halo, Om Pir. Halo, oi. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian dan selamat siang. Selamat datang di Tongkonan Marabiang dan Tongkonan Salle Gomara. Hari ini, Sabtu, 26 April 2025, dalam rangkaian acara resepsi pernikahan Saudara kekasih Gerson Bona, anak ketiga dari enam bersaudara, pasangan Bapak Simon Singkali Mangguali dan Ibu Luciana Samba, dengan saudari kekasih James Escape Nurse, anak keenam dari enam bersaudara, pasangan Bapak Peter Bambang Salah, salah. Dan Ibu Alfrida Rembaan almarhumah, dan Bapak Paulus Bele dan Ibu Hesti Pasoso. Mantap, oh. Rangkaian acara yang akan kita lalui bersama pada siang hari ini di sukacita saudara kekasih Bona dan James. Ungkapan hati dari keluarga. Acara yang kedua, doa syukur. Acara yang ketiga, santap siang bersama. Acara yang keempat, pemberian salam. Dan acara yang kelima, foto bersama. Itulah rangkaian acara yang akan kita lalui bersama pada siang sukacita hari ini. Dan kita melangkah ke acara yang kedua, ungkapan hati dari keluarga. Kepada Bapak Stefanus Maluangan, S.Sos., disilahkan. Yo, kurre sumanga' tu attu disorong lako keluarga. La umpokada sangbuku duang buku kada sisetena inde kasendean narasakan massola nasang lan te allo mapia dadi. Pa dolo jomai to kikua tabe' lako kita mintu' massola nasang. Lako Bapak Pastor, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, lako mintu' pengurus gereja, pira-pira denominasi ke denni mendioren, lako kayu kalandona te tondok, lamba' layukna te pangleon, torro to parengnge', pekaamberan pekaindoran, la indena te tondok, la bu'tunna dao mai Mengkendek pangrorian, la mai Sangalla' gantaran, lako taruk bulanna kalindo bulanan, la losu kandaurena, barrena allo, bati' Puang massola nasang tu mendioren, lako Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Tana Toraja, tu ma'dokko sisola kita lan te allo totemo, lako to ma'parenta, tae'mo la kupasalanan rinding, la kupataleko'na mananga randuk dao mai Madona, sae tama te tondok. Kita mintu' rara buku makamban, tanda kanan tanda kairi, tu rampo umpapayan kamisaranta, kasikamaliranta, tarampo unnuyun passambayang lan te allo totemo, umpassambayanganni inde anak massola dui siulu' ma'tempa to mali, tu rampanan kapa'na mangka dipennoloan jio olona Puang Matua ullendu'i pemberkatan jio gereja, tu napanata Bapak Pastor sia mintu' sangsituean malutena. Kukua kita mintu' masola nasang, mintu'ki' kupessimanni makalima'ki' kupekatabe'i masola nasang. Tae' bangmo la kupasalan rinding, la kupataleko'na manang. Adingku massola duai, tabe' bendan pokomi sola dua. Kuparampoangkomi te kadammi te. Totemo sende paimankomi, lo'dok to kayanangkomi, belanna passambayangmi pangandomi massola dua. Randuk digaronto' yong tananan, yong ballaran ampa' situru' ada'. Ta ma'rencana kita keluarga, mi ma'passande massola dua urrencanai te tananan dapo'. Totemo napebali melo Puang Matua lako kalemi massola dua, lako kita keluarga massola nasang. Nabengki' attu melo, nabengki' kamalapuran massola nasang. Kirampo mintu' rara buku makamban untanda sa'bi lan te attu totemo. Mintu'na to dadi belanna pa'tunduanna Puang Matua, belanna pangtulakna Puang to menggaraganta. Kamu massola dua, pasalongkomi matammi, mitiroi tingayomi, misaele kanan kairimmi, makamban te rara buku kamali'komi sola dua. Battuananna makamban te pengharapan to kumande naupa' na iate rumah tangga ba'rumi massola dua, la mendadi rumah tangga ba'ru tu la dipobalo' lan keluarga, lan tondok, lan mintu' sulapa' katuoanta. Dennopa, misa'ri tu passambayangki massola nasang te. Dennopa, iate rumah tanggami massola dua, la tontongkomi sikamali'. Garonto'i lan kasih, susi to napokada Bapak Pastor. Iate kami sola nasang te, kami nasang mate tu metere'na te lan keluarga. Metere' to ma'parenta, metere' aluk, ko senga'i auluanna to. Metere' keluarga ko kami nasang mate. Kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang, mintu'ki' tu nala kataan usorong ponno pa'inan kalua', rokko te pa'gauran pangurande-randean, randuk direncana, sae lako attu totemo. Kisadari keluarga, kikua inang buda tu pantaranak, tontong ussaladan te pa'gauran pangurande-randean. Passaladan jomai tondok, passaladan jomai rara buku, passaladan jomai to ma'parenta, la'bi-la'bi pa passaladan jomai to untoe, to petoe aluk. Iamo pole to lan te attu totemo kila ma'ballaran ara' lako kita sola nasang. Tu sorong ponno pa'inan kalua'. Lako Bapak Pastor sola mintu' sangsitoeanna yong gereja, kurre sumanga' pa'inan kalua'mi, kurre sumanga' passambayangmi. Dennopa, na iatu passambayang pangando mangka tapanata yong gereja, la mendadi passambayang tu tontong, la siulang banangi de rumah tangga ba'ru, la tontong umpamawatangi, na tontong unnorai meloi lan mintu' a'gan katuoanna. Kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tu umbengkanni attu, la'bi pa'inan kalua'. Na bisa dipanata melo te pa'gauran pangurande-randean. Lako tondok, torro to parengnge' pekaberan pekaindoran, mintu'ki' massola nasang. Torro indo', torro to mangura, tang la kuupu' la umpokada simisai, mintu'ki' tu tontong untaranakki te pa'gauran pangurande-randean. Ussorong ponno pa'inan kalua' massola nasang. Randuk direncana. Tapanata lako te mela sibanna te tanai ma'dokko massola nasang. La'bi pa lan te allo totemo tontong tapapayan tu kasitaranakanta massola nasang. Pa'inan kalua'ta massola nasang. Iamo pole to lako kita sola nasang, kikua jomai keluarga la'bi anak massola duai, adingku massola duai, to kumua buda tu pantaranakmi massola nasang. Buda tu pa'inan kalua'mi massola nasang. Tang la kiupu' la umpokada simisa'i, ia ria la kikua bangmo lako kita. Mintu'na pantaranak iato, mintu'na pa'inan kalua' iato, la kisorong bangmo langngan olona Puang Matua, na Puang Matua umpapakkanni meloi lako kaleta tu mintu' pa'inan kalua'ta. Na lan te attu totemo, lan te kao'koran pangurande-randean, kisadari keluarga. Kua inang la buda tu tang palambi'na, Manimpang bang tu tangki karatuinna lako kita sola nasang. La diona raka te mai o'koranta, la diona raka te mai pekambaro mabalele, petawa mammi', tu tang ponno kisorong lako kaleta massola nasang. La'bi-la'bi padako ke dako ke nalambi' attunna, teburanna padang pa'nasu ba'runna sola duai keluarga sola nasangi, ke tang sitangnga silolokki kupopellindo lako batang dikaleta. Ke tang susi-susi nato kikua lako kaleta, inde kani umballa pala mabusangki, mentu'na to tang kiangka'i tang kitungkanan, apa ko iamo nakipopellindo lako kita sola nasang. Kisadari bang, to kumakonna, iake nala penanta bang tu la tongan, iate pagauran pangurane-ranean tapogau', massambayang bangki dikua kenna ma'lalan mello bang. Kenna ola bangi tu tangnga'ta. Na pokokna susimo kita torro tolino, nang la ma'rencana bang riki, berusaha bang riki, nang naponnoiki katang palambiran, katang maupuran. Iamo pole to kitole bang lako kita sola nasang, kikua mentu'na katang maupuran, katang palambiran, mentu'-mentu'na. Randuk direncana te pa'gauran pangurane-ranean sae lako allo totemo, kikua, ko kita bang umpalambi' massola nasang. Kita bang umpaupu' umpatorro melo. Tatontong sitaranak, tatuntuan sipassambayangan, kenna upanna Puang Matua tontong untaranak. La'bi pasende paimankan balanna iate kita rampo te, ia kirasai ko nambai ta'merki ko la marasa ko tau senga'ki. Ia sia tarampo te, bolana tarasa kumua iate anak massola dui, adingki massola dui, keluarga ko misa' merki. La kita inde nalu padang di Bebo, dong namai liang tondok kiri, la dong namai liang tondok pangorian, sia mentu'-mentu' Karena ibu tu tang la takua moro kumua mindariki sangadinna napamisa'miki inde anak ba'tu sulu massola dui. Iamo pole to kitole bang lako kita sola nasang, pa'inang karuanta, pantaranakta massola nasang. Kikua kurre sumanga' pole paraya, denno upanna Puang Matua umpassakkeki. Natang katang palambiran, katang maupuran, tapon paupudammi, tapasundunni bangmi, na Puang Matua untaranakki massola nasang. Bai la susimo to tu bisa kita rampo sangbuku duang buku kada. Na, kadangku tibaen binga', tilengko' pamisakan, tang torro melo, tarasakan massola nasang, ko indena mangaku komba, jolo mala'bi'ta, belanna kurasakan, kukua to tang maupu'pa, to tang palambi'pa, tu'tuappa, la untarima pa'pangada' dio mai kita sola nasang. Bai la susimo to, kurre sumanga', salama' lako kita massola nasang. Salam Buntu Datu. Oke, Buntu Datu. Halo guys, salam pangarorean. Selalu, tae' sia nabuka lalu Tampines. Ya, tae' sia. Salam Sangalla'. Salam. James dan Bona yang sudah berkenalan kurang lebih 1,5 tahun di tanah Papua sana, dan hari ini resmi menjadi suami dan istri yang boleh dilaksanakan di Gereja Katolik Stasi Santo Fransiskus Xaverius Bebo. Hari ini bersama-sama dalam sukacita menyiapkan berkat makanan dan minuman untuk kita santap siang bersama. Dan sebelum kita menikmati itu, kita akan dipimpin doa oleh pengantar dari Stasi Santo Theresia Buntu Datu, Bapak Anselmus Serunte. Kepada Bapak disilakan. Halo, Kak. Hai. Hai. Oke. Sambayang situru' aluk agama dipentunangi. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga'na sampa to diparayanna lan te allo mala'bi' iate. Belanna inde siulu' anak sola doi, James sola Gerson Bona, mangkamo dipamatasak tu lan panutapna, lan banua kabusungan. Na tu pira-pira sulapa' mangkamo mai. James. Angka tuntunan ditelenni. Puang, kurre sumanga'na tami masiammi. Jangan lupa follow IG-ku Cikin Ada Putri. Oke, kalau ini apa IG-nya nih? Delon. Oke, Delon. Te mai burana padang sia sakke mangka dipamatanak. Lalu di kande sia wai. Dolo la kipatau bang rokko di kollong. Ati kande la kairu'. Iba passakke te batang kaleki. Passakke te apa kitarima. Kipada-pada rongko' matoto' lan katuoangki. Tontong sipakaboro' siala mamase lako padangki torro tolino, la'biraka lako te siulu' massola doi. Puang, kampe kasitaruna pengagan katuoangki, ke pantan suleka lako to'ongan banuangki, pantan simisa'ki, mitontong taranakanni, o Puang, la'biraka lan te tangngana tondok. Ammi tontong tarimakan sambayang maksumang mati olo malamatummi. Ri Puangki Puang Yesu, tu ma'parenta ussallo, tu tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Oke, mari kita makan. Markiman. James dan Bona yang hari ini menjadi ratu dan raja sehari, boleh berdiri sejenak, mempersilahkan para tamu kita untuk boleh menikmati makanan minuman yang telah disiapkan begitu cantik dan ganteng hari ini oleh Riasan Felix Salon. Terima kasih. Beri senyum kepada semua tamu undangan kita hari ini. Dengan penuh sukacita mereka datang mendukung dalam doa bersama-sama. Silakan Bapak Ibu menikmati makanan dan minuman yang telah tersedia di depan kita semua. Silakan duduk kembali. Oke, guys. Oke, lalaki Pak Piong. Lalaki Pak Piong, guys. Nah, rasa. Sambil Bapak Ibu menikmati makanan dan minuman, kita bersama-sama akan dihibur oleh Senandung Arka Elektronik. Silakan. Oke, baik. Weh, marasa, guys. Marasa, marasa. Marasa tu. TV Sangalla. Dia kamu, Pak Dewan. Oh, Pak Dewan, kita kamu. Iya. Oh, mantap. Juga, tapi kadang lagi kau petalun nama teh. Baru udah konstituen. Iya. Kau mau singkal. Iya. Mau singkal. Jadi konstituen. Konstituen. Ya, informasi ketika nantinya kita menyatakan ucapan pemberian salam di lingkaran tertutup. Marasa raka tu sate. Satenya enak. Oh, iya, Bang. Marasa, guys. Lebih nani bikin dulu. Nah, mau dipasaru doi luluang ite mai anu lah. Foto kalau ini foto ile. Dua pikir tu ah, dua. Lairan di pirkite alang den dopo do mapoto. Halo, bosku. Halo, halo. Oke. Oke, oke. Tania to lo bendan lo. Dan dari Binaka? Mama Brain. Brain. Oh. Oke. Kamu break isi pir apa? Makan ompet. Oke, terima kasih. Iya. Mana? Tallu pangina. Tallu apa gitu? Apa? Tallu pangina itu tuh. Apanya? Dia dapat tallu pangi tuh. Ah. Dia dapat tallu pangi. Kami. Kami. Tandara anu, Indomie. Be, bodoh. Iya, iya, bo, bo. Iya. Ola tallu pangina do lode. Iya. Maming. Tallu pangina do lode. Tau kata tong siapa to tallu pangi to bisa to. Lode, iyo, marasa. Oh, oke. Pembagian tongkat. Jadi tongkatnya dibagi-bagi, guys. Dibawa pulang di rumah. Nah, di sini kalau acara begini, ya pembagian tongkat juga. bai kandian. Eh, duku bai mammi liu. Marasa duku bai le. Marasa. Luar biasa. Mammi. Luar biasa kan. Oke. Oke. Makan dulu. Oke, sudah. Oke, ma'pediaki, mambela tu lalan. Mambela langngan gasing. Apalagi kadake pa lalan tama le. Aspal mo. Melo aspal mo. Oh, sampai tendondo pertama. Objek wisata sassa. Pura manna ri doki na pandondo lalan na pura yo. Keluarga melo lalan so anu ya, paroran ya. Dengan TV. Oke. Mantap. Mantap, bosku. Oke, baik. Oke, sangat TV, iya, mantap. Ya, ma'pediaki. Iya. Ya. Jangan lupa Pak Kolombo kirim di. Oh iya. Oke, baik. Minum ballo. Iya, oke. Minum ballo, ya. Iya. Ramai tuh. Halo. Ya, makan yang banyak. Sudah malam ya. Sudah, sudah. Apa tuh? Wah, tadi kuba itu. Eh? Gariginna. Oh, gariginna. Oh. Iya, itu. Kita waki ko pas ka TV. Kita sirapan. Oh. Serius, pokok itu. Kita aja lah, daripada lu ketaruh ke apa? Biasa ya, nanti biasa tuh, anu, ike, khususnya biasa. Iya, biasa di Randa. Kau di tengah-tengah kurasi. Anu. Goyang, goyang dulu. Lambana' ka to plastikna. Masero ia, guys, di balung ia. Selamat kita, selamat untuk dua pergi dulu, ya. Iya, iya. Minum ballo dulu, Ampi, itu. Oke, ya. Oke, bagaimana? Ah, ini berapa Columbus ini? Tidak bagi-bagi Columbusnya. Oke, guys, masalah keluarga. Oke, Vera Ruru Padang, Ompit, album ki 18 April. Belum jadi kah? Oh, 18 April deh. Oh, ada pengkutannya anu, tukang fotona. Nanti kutanya. Oke, ya, kita belum. Nah, ini seru kata ini. Kira-kira mau itu, atau keluarga-keluarga misalnya itu.